Ngasi Leibak Pokpa Tarik Tara Kahumdoi Numit Asigi Rasifal Pizari Mes Rashigi Oina Landhum Mayeng Taba Pukning Waba Matamni Miga Loina Bada Mat Chana da Batokani Bres Rashigi Oina Angam Mathau Singi Tauzal Fangani Lalol Itiki Tabak Tawaya Banumitni Mithun Rashigi Oina Tabak Tawada Kanapam Kangloi Imungda Ana Ayek Thokpa Sel Thum Chatpa Piri Karkat Rashigi Oina Wakal Loksing Henkatpa Tauzaba Sinpamda Kana Jaba Piri Apom Atang Laigani Singha Rashigi Oina Tabak Tawba Hona Jabata Mahai Li'i Yeknabana Chawba Matamni Sajat Hayu Kainya Rashigi Oina Mingchat Phangba Matamni Angam Athongna Changani Phamthon Phangu Haiba Lei Tula Rashigi Oina Mina Yengsinba Matam Oi Haksangi Oinasu Hainingdaba Pangal Sontaba Piri Brisik Rashigi Oina Mina Ikai Khumnabiba Lamtu Chatpa Phangjaba Piri Chaba Tumbadi Anaba Loinagani Danu Rashigi Oina Tauzaba Tabak Kana Jaba Lan Thungi Pibam Phagat Papiri Kok Sagadori Makar Rashigi Oina Pirol Lalonbak Singidi Kanagani Sakhat Chagani Marum Mapang Masing Hengat Papiri Kumbha Rashigi Oina Matam Sangna Yenaduna Lak Patabak Sing Lusin Bangamgani Wakal Loksing Thokpa Matamni Mina Rashigi Oina Sana Lupa Aru Ahen Laitengi Polam Sing Laisin Papiri Mayamna Channel Asibu Nungsi Biduna Like Share Amadi Subscribe Tausan Biramu